Tänase tunni töö on stiliseeriv joonistamine markeriga. Ma olen pannud siia väga erinevatest asjadest natüürmordi, millest sa pead tegema valiku. Et valid välja mõned esemed ja lood endast kompositsiooni oma paberi lähele. Esmalt võid õrnalt harilikud liietsid ette joonistada ja siis markeriga kontuurid teha. See on selline dekoratiivne natüürmord. Et esmalt sa võid natukene harilikud ette joonistada. Õrnalt, paigutuse... Yeah. Ma lihtsalt valin ja panen need nii, ma tahan siia paberi peale. Nad ei pea olema niimoodi, et kus... Ei, nad ei pea olema täpselt nii, nagu nad siin ees on. Et sa valid nendest esemetest osa. Sa oled võtnud praegu paperi pikkipidi ette. Samas võib ka risti pidi võtta. Et see on sinu valik, et kas paper on püsti või risti. Hetkel on see kompositsioon veel lõpuni lahendamata, et ma ei hakkaks enne mingite pindadega tegelema, kui sa ei ole paika pannud ja just selgusele jõudnud. Mida? Kui palju asja sul siin pildi peal on? Et mida sa veel joonistad? Iga joonistaja teeb siis valiku, millised esemed võtab ja loob nendest kompositsiooni oma töö peale. Kas esemed on piisavalt? Jah. Ma teen selle terve liiklisukselt tihedalt täis. Ja siis liigub palju esemeid, siis on marukirjuks. Mul see oli meeldis see, mis ma sinest jätnud selle. Aga sellest kõik on liiga ühel joonel. Et tundus, et sinna on sellest horisontaalset eset juurde vaja? Jah, et oleks rohkem ruumi joonel, et oleks see. Kas sa nende pitsiliste kangastele ka tähelepanu pöörad? Hetkel mitte, aga hiljem kindlasti. Sina ütleksid, et miks sa sellise valiku tegid? Okei. Okay. Ma lahtusin, et oli ikka sellest, millega saadus mul oli mingi idee, kuidas pindu kujutada ja tuua esile ka need kontrast ja rohutud Et sulle meeldis kõige rohkem see riie, sa oled sellele kõige suurema osa oma paperist annud. Jaa. Miks sa valisid nendest olemasolevatest asjadest just need enda paperile? Siis ma lasin teha vertikaalselt seda ja siis need on kõik on piklikumad, aga samas see kott on piisavalt lai, et ei tekiks sellest vertikaalne liikumine. Minu valiku juures, ma peaksin mainima ära, on väga tähtis see, mis järjekorras ma valisin. Ja esimesena tuli see tagumine sinine pudel seal koos selle lillega. Et nii on sinine värv oli? Selles peitub kõige rohkem seda sügavust, sest see lill, mis seal leht, mis seal pudelis on, see tuleb esile. Teise peab tahama. Need on kõige suuremad, need läid kohe silma mulle. Ja nad meeldis mulle, lihtsalt meeldis mulle, sellepärast ma tahtsin, et sa saad ise näid. No kitsen selle peale. Ja võid kasutada erineva jämedusega markereid, jämedamaid ja peenemaid. Selle töö puhul on kõige tähtsam siis faktuurid ja erinevad pinnad ja tekstuurid. Ehk nii, nagu meid siin ei ole. Väga raske. Oh, see ei ole üldse otse eetris. See on otse eetris. Otse eetris. Kõik näevad pärast. Thank you.
laseks natuke täppi siia veel peale. Ma siin on praegu selline hele taim. Siin on ilus vabaga joon. See pild on tore. Siin muidugi, et kui nüüd mingitest kontuuridest rääkida, et siis, et kas joonistada see serv pisut tugevamini välja sellest sisust, siis siin võiks olla pisut suurem kontrast selle sisemise pinna ja välisserva vahel. Selle töö puhul mulle meeldib need taustarütmid, et kuidas ta on komponeerinud tööle triibulise riide, sealt natukene radiaatorit ja kardinat. Et seal tekitavad sellised huvitavad rütmid. Ja muidugi see ka, et igal esemel on oma erinev faktuur leitud, et see on kindlasti võlu. See on nagu vabaks vabasta, et ei pea nii palju mõtlema. Nii töö jään liiga kinni. Ei pea suurt energiat rakendama esemete mõõtmise peale. Ja, et saab nagu faktuuride ja pindadega mängida. Et selline dekoratiivne käsitlus, see on nagu sulle loomuomasem. Jah, kindlalt. Et milline on kõige raskem etap selle töö puhul? Siin on asjade valik, siis on see kompositsiooni loomine ja siis on faktuurid. Ma arvan, et kompositsiooni leidmine, et see on nagu tunnitud. Et see on nagu hetk, kus võib-olla vajaks kõige rohkem nimeda. Hästi on välja tulnud pudel. Mille poolest sulle pudel meeldib? Sest pudelis on peegeldus tulnud hästi välja. Ja ei ole hästi tulnud välja need jooned. Nedega sa ei ole päris rahul. Jooned on pudeli peal paremad. Aha, jaa. Seal on tõesti peegeldus. Aga mis oli kõige raskem selle töö puhul? Ei olnudki midagi rasket. Et hea kerge ülesanne. See oli väga hea vaheldus. Tore.